Ассалаумағалейкум, қалайсыңдар достар, сендермен бірге Нұрекен. Бүгін біз Roblox ойнайтын боламыз, яғни мектептен қашу режимі. Қиындықты таңдаңыз дейді, қиын немесе жеңіл. Давайте жеңіл таңдайық. Так, бізде тағы бір ойыншылар бар екен. Да, оның дейміз. Так, бізге қайда бір көрік? Но не дейді? Косинус, синус деген бәлелер ғой. Правила задержки. Я не получу миссера. Я не буду пытаться убежать от задержания. Я не установлю бомбу в классе, Дима. Он не стенит. Так. Біз на орындықты аламыз да, осының төбесіне шығамыз. Ота. Хоп! Чек! Мауын жындық ол. Былай қырынан тақап қойықты. Үрейнан. Жетам алмай жатырмын, неге? Мүмкін мынаны қой өші. Бәсе ендір сұл. О, кірдім. Так, най... Оқтай, на бустерлар ғой. Бізге былай жүр керек. Ааа, давай, давай, давай. Опа, не. Құлақ маған соң. Қайдан амасек? Мұна, мұнаның арта нерек? Аты жасмин екен. Опа! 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 Лестницамен көтерілеміз. Тағы да бустерлар. Сақталамыз чекпойнтқа. Так, біз қайда барамыз жәді тағы да? Құлай кетеміз е? Оу, мұның жақсы ұшыралу. Бұлай кетеміз. Тұрамыз, тұрамыз. Секіреміз. Так, бізге бұлай бару көріп. Келеміз. Секіреміз. Үлкен вентилятор. Тағы да бас, лестницамен көтерілеміз. Кнопка лифта дейді, батырмады, басыңыз дейді. Батырмаған бастық, мынандай бәле болып жатыр. Секіреміз. Опа! Мына жақта не? Тупик пе не? Қайда бару бір? Былай ма? Былай барамыз. Секіреміз. Мұнаған су көрік. Лестница айналай. Сақталай креспаун дейді. Баспалдықпен шығамыз. Опа, кірттіген. Төмен түсеміз. Түсеміз, түсеміз, түсеміз. Солға бұрламыз, солға бұрламыз. Ашамаймыз е. Солға. Тағы да төменге. Отырған жеріміз ғой. Өй, но мен... Ааа, ұстап алай не отыр. Қайта қашамыз. Тренажерный зал дейді.
бұған біз қажу үшін кілт керек қой. Кілтті қайдан табамын өзі? О, кілт міне тұр. Жүгіреміз, жүгіреміз. Алдық, ай, ұсталық балдың. Бірден бұлай кетейік. Мен кілт алдым ба, әнерді тұрам екен. Келе жатыр анам, қақпас. Ашылсай, ашылмады о. Жаңа кілт тұрған жер ғайып. Түй, тағасты ол. Жақ, бұл кереміз. Бізде кілт бар ма соң көрікші? О, бар екен, бұлай сайды екен, албасты. Жүгіреміз. Анау құла алмайды мені. Так, бұлай шығамыз төбеге. Секіреміз. Ей. Так. Қайда барамыз? Бұлай барады екеміз. Алмызды, ух, деймен ол. Гимнаст болды қой біздегі. Бұған бұлай секіреміз. Баяғыда мектепте осындай заттар тұрушы еді. Еске түсіп кетті бір нәрсе. Так, төбеге шығамыз. Ой, мынау грушалар. Өтеміз. Күтеміз. Өтіп кетесің. Төмен түсеміз нонстап. Қарап қоямыз. Мен былай келді ме? Әші маған былай бару керек. Былай секіреміз. Былай секіреміз. Так, забери цель, чтобы открыть дизе. О, не, доппа. О, 56 очко. Так, жүгірем зону, жүр ғой. Өтіп кете, анау мен қуып жетіп алсын. Электросамокатқа отырып алыпты. Кафетерия дейді. Есік жапса енді, о, тупой. Ай, но мен қуады. Ай, бұл емес еген. Неге алдайды? Көрді мен. Екіншісін ашық көрейік. А, бұл емес. Бұл емес. Сонда қайда барамыз?
ұстап ала берді ғой қайта қайта. Басқа жағына барып көрейікші, бірдеңе керек шығар мүмкін. Нора іздеп алды әшейін, ұстап алды ғой. Жоқ, бұл жерге бармаймыз, значит. Мен жаяу жүргізу өзі немен жүр, қалай бұл сонда енді? Не істеу керек, вообще дым түсінбедім мынаны. Былай бар, былай бар. Кетіп қалу керек, тек сен. Мүмкін төбесінде бір нәрсе тұр ма? Болды болды, байқадым байқадым. Мына зат тұр екен ғой, бағанан бір мәлімдедім. Бәсе қашып кеттім әне. От тастап түсінемін. Так, мынандай жерге қайтып келдік біз. Мына шарды аламыз. Мынаған тигізуіміз керек қой. О, тиді. Бустерлар жағдай. Көтерілеміз. Сақталатын жер бар ма? Экспаун. Төбе көтерілеміз. Лазерлардан абайлау керек. Эй, давай, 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 давай. Кетіп қал. О. Мына жаққа келеміз. Оңға ма, солға ма? Оңға екен. Так. Солға енді. Солға, солға тағы да. О, жаңа жерден келіп көмді, кафетериден. Жаңа кім ғойды? Карапузик. А, әнжірек әне. Ақмақ. Балырға не үйретіп жүрек әне. Сақталамыз, но не, энергетик. О, энергетик. Шығаламызды. Флешки айналамыз. Ақырын, ақырын, да жерде ақырын. Өй! Кәзір, кәзір, мен сендер көрсеттейм қандай олатын. На! На, ой! Ба! Изи, ғо! Секреміз. Қайтадан баса өрген. Сен ғазған алып. Ай, қателес кеттім. Жарайды достар, қаз қайтадан секіремізді өтіп кетеміз. Сұқ біткен ғайд. Қайтадан. Хоппа. Хатта. Не ап секірем әл. Так.
қиындық бітті жұты. Я қиындап жатыр өз. Асықпай алып, деген? Аз қалды, аз қалды. Қателеспеу керек. О. Главный зал дейді. Та есікті ашамыз. Ох, дейді, машинамен жүр ғой, емен. Блатной мұғалім ғой деймін ғой. А мен отырады екен ғой керісін. Қа чёрт айырламыз қасын. Go! Let's go! Second, тут мен егінші өп білетірім. Кәз мен лоқ тұрмайды көтеміз көз. Атап. Картик мен жарысып білетіріміз, картик. Мен осы көл жатырым. Әз қалып қаладым, жұрт. Қалайшы түсіп көрттің? Қайтадан бастаймыз. Ұзамыз, ұзамыз, ұзамыз. Ұзамыз. Мұстер. Давай, қалып күлі жатырмын. Өй, отырып қалдым ол. Қайтадан бұлсайым. Бұл жол отыратын шығармыз. Мүмкін анан сол өрік шыр. Пауэрретті ұзамыз, пауэрретті ұз. Я вызвал мне этот мощный цемент. Ну, как он. Давайте сомрет кринт. Давай, осында кезде пайдалану керек. О, бірінші келе атырмын. First.
давай, давай, давай. Ол өтіп кеткен соң. Бах, это искалец. Победители. Оу, да. Болды ғо. Отылып қалды, ну. Лошары. Арғали жалғасы декен ғо. Так то бегу түрлеміз тұрма мен. Секіреміз. Ага. Аккуратно секіреміз, да? Ай, түсіп кеткен соң. Ақырын, ақырын барайық. Ақырын. Опана. Ай, түсіп кеткен соң. Қиынырақ екен мына жер. Қателік. Ақырын, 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 ақырын. Ақырын, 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 ақырын. Өтіп көте алам ба екен, ақырын? Өте алмайды екен, жете алмай алам. Қашан өтем нан? Опана! Әрасы көмен. Так, біз далада жүрміз. Мына мұғалімің психически ненормальный сияқты. Но неменің мен оған? Немен атамсың? Түпір батам ба? Ағаз ба? Ай-ай-ай, сонда ба? Учиться тұрған бұлды. Мына албастың жеңі көріп қолызды. Ағаз ба? Түпір, түпті деп. Давай, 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 давай. На, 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 автобусқа отырамыз да үйге қайтамыз, басқа үйге барамыз. Ашса енді. Ал сонымен достар, бүгіндікке Roblox-тан осындай видео болды. Бүгін мектептен қаштық, мұғалімді жеңдік, енді үйге қайтып бара жатырмыз. Келесі кездескенше сау саламатты болыңыздар достар. Давайте.